Satu GNC. Ban 195/50/15. Velgnya Raize. Honda Jazz lama, guys. Dia menolak tua. Wih, gagahnya, guys. Bagaimana penampilannya, guys? Di velg Raize ini dengan Honda Jazz lama.